Zoo siab tos txais tsoom saib txhua leej txhua tus. Zoo siab rau qhov uas nej tuaj txog rau peb Tshuaj Cawm Seej TV tshooj YouTube. Vam thiab cia siab tias txhua yam peb piav thiab qhia nyob rau hauv peb tshooj YouTube no nws yuav muaj nqis rau koj tus kheej thiab pab tau koj thaum koj raug kev phom sij, kev muaj txiab muaj nam. Yog pom zoo raws li koj siab xav thov txhawb qab peb thiab. Ua tsaug. Lus ceeb toom, kuv cov video piav txog tej dej tshuaj nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no yog tso ua kev kawm xwb. Yog tias leej twg nej yog kws tshuaj, ces kuv qab siab tso rau nej siv, vim kuv ntseeg hais tias nej yeej txawj siv tej dej tshuaj thiab txawj xyuas tej mob yom. Tab sis yog hais tias nej tsis yog ib tug kws tshuaj, lossis nej tsis tau txawj siv tej dej tshuaj, tsis pom qab txog kev siv na yom, ces nej tsis txhob lam tau lam siv. Vim hais tias nej tsis tau paub txog ib tug mob nws mob li cas thiab nws mob sib mob nyav, nws mob pes tsawg yam, nws lub cev puas tseem muaj zog tiv taus tus tshuaj es koj muab rau nws haus ntawd. Yog li ntawd, yog tias nej xav tau kev siv lossis nej xav siv no yom, es ua ntej nej yuav tsum tau sau ntawv tuaj rau kuv tshooj Facebook hais tias Tshuaj Cawm Seej TV lossis sau ntawv rau hauv qab kuv zaj video, kuv cov video. Kuv yuav nug nej tseeb tseeb txog nej tus mob ua ntej thaum kuv yuav pub nej siv. Yog nej tsis mloog lus, tsis mloog kuv hais, thaum muaj teeb meem lawm nej yuav yog tus txhaum. Ua tsaug ntau. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg nrog rau tsoom saib txhua leej txhua tus na. Nyob rau ntawm no kuv yuav piav rau peb sawv daws txog rau ntawm kev siv tus nkaj liab na yom. Tus nkaj liab uas ntawm no na, tus nkaj liab no mas koj muab, peb Hmoob mas peb kheev cog coj los, muab coj los es zas mov nplaum na yom. Tus no mas kua mas liab ploog xwb na. Tej nplooj los yeej liab ploog, kav liab ploog zoo li no xwb yom. Lub plawv kav mas dawb dawb. Mas tus nkaj liab ntawm no mas kuv kuj pom tau hais tias peb Hmoob peb kuj cog coj los siv, peb kuj txawj txawj siv lawm thiab yom. Peb kuj txawj txawj siv lawm thiab. Mas tus ntawm no mas kuv kuj tsis tshua siv no yom, kuv kuj paub siv tsawg tsawg thiab xwb. Mas twb yog xws li tej kws mas lawv kuj qhia kuv siv li cas ces kuv paub li ntawd xwb na yom. Hais txog tus nkaj liab ntawm no na, ces qhov uas kuv paub siv na yom, mas siv rau tus me nyuam uas mob npuag no yom, mob npuag liab no na. Tus me nyuam nws xws li koj nyuam qhuav nws cov me nyuam me nws mob npuag es nws ho uas tej nqaij ho liab liab no yom, ho ces tus ntawm no koj mus de muab coj los rhaub rau nws haus na. Thiab uas tus neeg uas xws li koj mob siab daj ntseg no yom, ces tus nkaj liab ntawm no kuj yog ib tug uas zoo kawg pab tau rau koj thiab na. Ces koj mus de coj los rhaub coj los haus ces nws kuj pab tau zoo kawg nkaus li thiab. Thiab uas dhau qhov no lawm yom, ces tus nkaj liab no nws kuj yog ib tug uas zoo uas ntxiv ntshav thiab na. Xws li koj tus neeg koj ho tsis txaus zog na yom, koj neeg koj tsis txaus zog, ces koj mus de tus no coj los tsawg nqaij noj na, ces nws kuj pab tau kawg nkaus li. Tus nkaj liab ntawm no mas kuv yeej paub tias nws kuj tseem zoo tau ntau yam thiab na yom, tab sis uas kuv tsis tau ho siv dua na yom, ces tsis tau uas ywg, xws li uas tsis tau muaj ib tug qhia tseeb tseeb rau yus mas yus kuj tsis lam tau piav na yom. Yus kuj hnov lawv tham xwb ces yus kuj tsis uas vam hais tias tsis ntseeg tau 100 feem pua tias nws yuav yog muaj tseeb no na. Ces tus Nkaj Liab ntawm no mas lawv uas kuj muaj uas ib tug nws kuj tau qhia rau kuv hais tias yog koj muab coj los, uas cov poj niam uas xws li koj tsis nyiam yug me nyuam lawm koj muab coj los tsawg qaib noj thaum koj nyob nruab hlis mas nws yuav pab tau rau koj tsis muaj me nyuam lawm thiab no yom. Ces tab sis qhov ntawm no mas raws li kuv tau uas kawm yog ib tug uas xws li kws kho mob no yom, ces kuv ntseeg rau ntawm qhov uas nws muaj tseeb xwb no yom, ces raws li kuv nyeeb cawm lossis raws li kuv ntseeg tus no no yom, ces tej zaum nws yuav pab tsis tau qhov ntawd na. Vim raws li kuv kev kawm mas ib tug poj niam mas xws li nws tsis tau uas tag me nyuam mas koj siv tej me siv tshuaj mas yuav xws li yog koj tsawg rau nws noj li ib ob pluag xwb mas nws yuav ho pab hais tias kom tsis muaj me nyuam kiag li lawm lauj no ces qhov no mas kuv ho tsis ntseeg no yom. Thiab tsis tag li ntawd na yom, ces kuj muaj tej tus lawv kuj ua, lawv kuj muab tsawg nqaij noj tab sis lawv kuj yeej tseem muaj me nyuam tau ib yam nkaus na. Ces qhov uas kev siv los txog rau ntawm tus Nkaj Liab ntawm no ces kuv kuj paub me me li no xwb. Ces piav li no qhia rau tsoom phooj ywg peb sawv daws tau ua kev kawm. Yog leej twg nej ho txawj txawj lawm no ces ho qhia rau peb sawv daws ho tau mloog tau saib, sawv daws tau xyaum ua kev kawm thiab. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom saib nrog rau tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus. Nco ntsoov hais tias sawv daws yog tias nej los pom kuv lawm no nco ntsoov nias tsa taub tes pub rau kuv thiab. Thov muaj me ntsis lus hais rau nej sawv daws no yom, ntawm kuv muaj cov tshuaj zoo tshaj plaws rau tus neeg mob siab, mob raum, mob plab, mob ntsws thiab mob ntshav siab, mob kev roj kev ntshav no yom. Yog leej twg nej ho xav tau no ho txhob ua siab deb, ho sau ntawv tuaj nug kuv tau thiab. Kuv tus Fev yog muaj lub npe tias Tshuaj Cawm Seej no thiab ntag yom. Noj qab nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.